Bon bini akinan na Setar Cero Blanco. Awe mi kier a comparti un informacion hopi agradabel cu bosonan. Manera ya ta custumber pa algun aña caba, Setar hunto cu Stingray Audio Channels ta duna dos canalnan cu musicanan di di fin di aña. Dus esaki ta na canal 451 caminda bo ta haya Holiday Hits, anto na 470 bo ta haya Felices Fiestas. Dus nos a cambia e dos canalnan cu tabata prome ey riba y awor aki bo ta haya e canalnan ey te cu seis di januari. Manera na inicio di Covid tambe, Setar a coopera pa nos por duna canalnan cu gratis pa e clientenan cu di cable digital cu no tin full e channel line-up. E biaha aki atrobe nos a haci e posibel, dus desde november te cu fin di december ta bay tin diferente canalnan cu clientenan por wak sin costo adicional, por ehempel Food Network, HGTV, nos tin Sports Max un y dos, nos tin Maf TV y nos ta pending pa otronan cu nos ta pidiendo cooperacion hunto cu nos programmer. Dus keda pendiente, follow nos riba nos social media y tambe den e otro medianan pa bo por haya informacion di update di tur e canalnan cu tin gratis. Como la flor con tanto amor me diste tú se marchitó me marchó y yo sé perder. Pero ay, como me duele. Ripiti llama, hey, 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 yeah. Cada vez Cada vez que lo oigo hablar Oh, oh, me tiemblan hasta las piernas Y el corazón igual Hey, hey, y se emociona Ya no razona y me empieza a cantar Me canto así, así Cuando escucho esta canción, mi corazón quiere cantar así. ¡Eso! ¡Todo el mundo a cantar conmigo! Con unos ansias locas quiero verte hoy. Espero ese momento en que escuche tu voz. Ay, mi mujer me gobierna. Esa vaina me gusta. Mi mujer me gobierna. Esa vaina me gusta. Yo sé que ella se lo disfruta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hip hip hurra! Hip hip hurra! Lag'é! Lag'é! Lag'é bai! Lag'é! Magia ta aprecia cada dia y tu momento. Magia manifestada, alegria y sentimento. Y ni mas que tin turbulencia, ten esperanza, tene bo fe. Magia de confianza, cu hunto nos lo por supere. Magia di Pasco. Ta n'e otro banda dje pantaya. Famia uní, kerstboom ku lus bunita i ami fin di aña. Magia di Pasco. Magia di Pasco. Magia di Pasco. Televidente, saludos cordial, bonochi, bon bini na Magia di Pasco. Awe nos ta riba djaluna, nos kier a desea bo un bon siman, un feliz siman na un y tur. Nos ta awe bibo y directo for di studio di Telearuba Canal 13 pa trece un otro edicion Yená ku energia positivismo anto awe den un ambiente di Nico Connor den background den kinan steel pan pa asina ki nos deleitá Aruba ku bon músika i trese ambiente di fin di aña den bo hogar. Nos kier a pidi bo pa bo bai riba Facebook page di Telearuba, ei riba nos ta transmitiendo live, no lubidá manda bo saludos di kua bario bo ta den sintonia pasobra aki rato nos ta bai tin un premio speshal pa tur hende ku subi riba nos live streaming. Anto bisa Ivo Xiomara bonochi di kua bario Tarabana, Dakota, San Nicolas, por ta di Kòrsou mes, Boneiru, Hulanda, di unda ku bo ta den sintonia. Raportá bo sintonia riba nos Facebook awenochi pa asina aki bo risibí bo saludos live i chèns di gana premio di Magia di Pasku. Un magia diferente ta kla pa drenta bo hogar awenochi ku kosnan diferente, sekshonnan interesante pa na bo tips kon pa bisti, kon pa kiko pa bo kome, kon pa bo traha, reseta. Nos sekshonnan super interesante ku ta Magia di Pasku so por presenta. I naturalmente ku musika di Nico Connor manera ku bo ta ripará den background pa asina ki deleitá Bo oidonan awenochi den un magia diferente. Mientras tanto, televidente, nos ta preparando asina aki pasobra cu awenochi nos tin un sorpresa grandi pa nos televidentenan. Laga nos scucha un pida di Nico pa despues nos lansa e sorpresa grandi cu nos tin prepara pa nos televidentenan. Piki mas di Nico. Esta dushi ambiente awe nochi pa habri bo siman for di studio principal di Telaruba Canal 13 awe nochi cu Magia di Pasco. Masha danki na tur hende cu ya caba un rato pasai ma wak ariba live streaming. Nos a wak Noord, Paradera, ma wak hende di Boneiro. Saludos, bonochi na Boneiro, ma wak Corsou, ma wak Hulanda. Tur ta den sintonia cu nos. Aki rato mi ta combersando cu Nico Connor. Asina ki e duna nos un bista di kon ta bayendo ku full e situashon, tokamento, kiko nos a spera di dje pa e temporada aki di fin di aña. Na inisio, ora ku mi a habri, mi a bisa ku awenochi ta un anochi di sorpresa. Tur hende ta puntra, Unda e beyesa di e programa ta awenochi? Ta unda Xiomara ta? Bo no a wak e nan un shot di e set kompleto pasobra ku e no ta den e set awenochi akinan. Nico ta para banda di mi, bo no ta wak Xiomara. Den e set unda ku nos ta prinsipal aki den studio prinsipal di Aruba, sei ki men unda Xiomara ta. Henter e team di Magia di Pasco, di manera ku mi a bisa fei day one, tur anochi nos ke sorpresa bo televidente. Tur anochi nos ke bin ku algo nobo. Sea ta un sekshon, algo ku pa bo bisa wow! Mi no a verwagt esei. Wel, awe ta un di anochinan ku nos ke sorpresá bo. Nos kier a introdusí awenochi algo kompletamente nobo ku bo ta bai mira durante ful e temporada di Magia di Pasko aki na Telearuba Canal 13. Nos no tin un studio. Nos tin dos studio prepará pa Magia di Pasko. I awe ta e nochi ku nos ta estrená e di dos studio i Xiomara Everon, e beyesa di e programa, ta den studio number dos pa estrené pa Aruba. Xiomara bonochi, adelante. Felis anochi Ivon, felis anochi. Hopi contento di berdad di estrena nos di dos studio full decora, full bunita awe. Pa asina aki nos sorpresa cada un di bosonan. Tur anochi nos ta bay tin un sorpresa, tur anochi nos ta bay tini entre otro nos invitado, segmentonan y dos studio, no uno sino dos studio. Pa asina aki awe nochi nos duna bo tur pero tur locual ke ta e ambiente di Magia di Pasco. Sa ki ta Magia di Pasco? Caminda cu cada anochi nos ta bay tin e sorpresa pa bo y den nos di dos studio, caminda cu ta completamente navideño, decora, e detayenan, e bela, tur esaki especialmente pa nos por deleita bo, entretene bo tur anochi. E ambiente di Pasco ta start sali manera nos cuminsa cu nos transmision y nos ta gradici cada un di bosonan cu tur anochi ta hunto cu nos. Y manera nos a anuncia, nos ta bay tini parti di musica, nos ta bay tini nos segmentonan, Nos ta bai tini fashion show y hopi mas awe nochi. Anto hunto cu mi un bes mas pa asina aki oficialmente nos inaugura nos di dos studio, Ivo Yanes. Ivo, contento cu bo join mi den e di dos studio. Separa nos un rato, mi no gusta ora nan separa mi cu Xiomara asina aki. Ke men productornan di magia, boso no separa mi cu Xiomara mucho, ok? Televidente, esaki ta e sorpresa cu nos tabata tin pa bo. Nos tin un di dos studio di magia di Pasco aki na Telaruba Canal 13. Kaminda ku nos ta bai presentá pa bo sekshonnan, entrevista, anto awenochi Xiomara ban sinta netjes, gezellig aki den nos den nos studio spesial pa entrevista, pa sekshonnan, ke men un rato bo ta mira Xiomara aki den, ami aki den un rato den nos studio prinsipal. E idea ta, televidente, pa nos sorpresá bo tur anochi, anto ki mas pa nos sorpresá nos televidente? Den un ambiente mas navideño ke esaki bo no ta haña. Ku un studio mas. Claro cu si. Y kidou, pasobra nos ta bin cu un mas. Un mas, e di tres. Ke men, no solamente, televidente, nos kier sorpresa bo tur anochi, nos sa cu ta un aña diferente, nos a yam'é un magia diferente tambe, anto nos kier keda sorpresa bo, pasobra cu bo no a verwachta. Hopi hende a bisa nos, ei ta nos studio cu nos ta bai. No, nos tin un di dos studio aki mes na Telaruba Canal 13, anto. E decoracion ta espectacular. Claro cu si, nos ta gradici di berdad tambe e idea tras di e decoracion akinan, Lisette Tromp, nos ta gradiciele. Un bunita decoracion, por cierto, e ta transforma atrobe full e idea di Magia di Pascua, nos studio grandi principal, por cierto, nobo cu nos inaugura, pero esaki tambe ta nos di dos studio pa Magia di Pascua. Esaki ta un tiki mas, un toke un tiki mas navideo. Si, e kerstboom. Bo tin. Nos belanan. E ta masha gezellig bay por cierto. Y e cos ta cu ami cu Ivo tin cu bay wak. Con nos ta bay haci? Pasobra Ivo ke ta aki den, ami tambe ke nos tin bay wak. Nos tin cu wak. E ambiente, e idea ta pa nos transmiti e ambiente di fin di aña den bo hogar, televidente. Anto esey ta locual cu e productornan di Telearuba Canal 13 y di Magia di Pasco kier haci tambe. Transmiti e ambiente navideño. Y ki mas miho di pone un kerstboom ora cu den nos di dos studio e balanan di Pasco masha bunita mes decora, bela. Ègt waar, ora bo drenta e studio aki Xiomara bo ta bo ta ègt sinti e temporada di primavera. I es mas, nos ta duna bo algun idea kon pa abo dekorá tambe bo sala na kas. Esaki ta un idea pasobra bo ta den un sala di un kas sintá ta wak magia di Pasku. Anto pa bin bistí pa match ku e studio. Klaro ku si, sin ku mi ta ta sa. Basha bunito mes. Konta nos un tiki di bo bistí i. Trash by Ronchi, por sierto mi ke gradisí awe Trash by Ronchi ku nos ta bai wak tambe tur siman manera mi a anunsiá. Nos ta bai tin fashion shownan kaba produsí pa Trash by Ronchi mes. Kaminda ku e tendensianan di moda e temporada aki, new collection tambe ta kuminsá e temporada akinan. I e new collection akinan nos ta start ku preisnan super abou, atraktivo, pasobra durante ful e pandemia akinan Trash by Ronchi ta komprendé ku hopi hende lo kier sigui lusi, kier sigui buska nan asesorionan i tur na bon preis i nos a hasi esaki posibel. I mi ke duna un danki tambe na Rafael de Cuba, Heavens, Full e team tambe por cierto cu semper ta make up mi haci cabey. Tur anochi nos ta purba di tin un otro look y otro siman nos ta cambiando e look atrobe nos a anuncia. Pero tur esaki naturalmente pa nos trece ambiente di Pasco, e bo sa e calor hogareño ey cu nos kier pa cada un di bosonan sinti el, pasobra nos ta hunto cu bosonan den momentonan. Momentonan dificil pero no imposibel. Pasobra nos sa cu cada un di bosonan ta gusta e ambiente di Pasco y nos ta haciele cu hopi amor pa cada un di bosonan. Pero na e momentonan aki, manera cu nos a anuncia, nos tin dos studio, Ivo ta bay ta den studio principal, ami ta bay ta den di dos studio y nos ta wak si Ivo ta cla pa asina aki mi pasele pa Ivo, caminda cu nos ta bay ta duna bo mas di tur locual cu ta nos invitado, nos artistanan awenochi. E steel pan a zona dushi, no? Bo ta sinti bo caribense tropical. Anto músika bo ta resoná tambe di Pasku. Ke men tur esaki i hopi mas awenochi. Nos ta pasa pa Ivo ku tin muchu mas pa nos. En berdad televidente ora ki nos ta den e studio principal di Telearuba Canal 13 e ta gewoon amazing con aki na Telearuba nos a prepara dos studio pa bo. Un studio grandi cu nos ta den awor aki caminda cu nos lo presenta e artistanan, nos lo combersa cu e artistanan y un studio special pa nos entrevista hunto cu Xiomara, hunto cu seccionnan cu nos ta bay tin den e studio. E gewoon espectacular. Masha masha pabien na Lisette, na tur esunnan cu tabata tras di e studio cu nos a estrena awe nochi den Magia di Pascu. Nos a bisa bo esaki ta un magia diferente, un magia yena cu sorpresa. Na inicio, bosnan a disfruta di Nico Connor cu a presenta su cancion pa nos televidentenan ariba su steel pan. Nico, welcome, bon nochi, bon bini un aña mas. Ivo, welcome, new time, new season, mesa. Un magia diferente, un temporada diferente, yes. Con ta cu bo Nico? Con ta cu salud? Con ta cu bo mes? Mi salud ta 29 punto Nuebe. Yeah, mi ta ey. Ok, great. Hopi great. Con ta cu musica? Na cas tur hende ta rustig. Amen, mi sey. E muziek ta hopi keto awor aki. Si, no? Mescos, mi ta tocando pa turistanan cu ta bin, ya. Bo a cuminsa toca bek pa turista caba? No, nada, nada ainda. Ainda no, ok. Bo ta, bo tambe ta wardando pa start esey naturalmente. Si, correcto. Mi ta imagina cu bo haya falta di esey, right? Esey ta den, den sanger, no. Si mi no toca, mi no ta come. Claro, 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 no, definite, definite. E ta un, un situacion cu hopi di bosnan como musico ta pasando aden tambe. Hopi bia nos ta pasa e alegria, berdad, nos ta, nos ta, nos ta, pero tras di dje tambe nos mester keda realistico. E realidad ta cu bo tin un par di luna sin traha, corecto? Ya, ya, fi cuminsamentu di aña. Wow, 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 hopi bon, pero musica no a para. Mi ta imagina cu bo a sigui, bo a sigui train, bo a sigui. Train un tiki, anto mi ta bay ta reorganisando, anto buscando tur mi materialnan pa cuminsa riba e media platform nobo cu nan ta bay tin. Dus ya, no tin CD shop mas, dus sowieso bo tin cu bay stream, download, etcetera. Yes, yes, yes. Bo tin, bo tin algun produccion nobo? Pendiente, pero nan no ta cla ainda pasobra tur hende ta eigenlijk riba lockdown, anto tur hende tambe ta bezig ta reorganisando y haciendo otro cosnan pa despues tur ta bin bek hunto anto shoot for the sky. Claro, claro. Cua ta bo ultimo produccion, Nico? Cua ta e ultimo produccion cu bo ta tin? Navidad sin ti. Esey ta di Marco Antonio Solís. Correctamente. Te kere den e programa aki mes ba. Sí, sí, como ma estrené. Nos par di luna pasá. Berdad, ta parse par di luna pasá. Tempo ta bai asina lihé. Bo tabata tin un produccion tambe di Maybelline, toh? Tambe. Tambe e ta ainda, esei tabata net promé. Atrobe, tur eseinan no ta riba e plataforma, pero pronto. Nan lo ta mester. Hopi bon. Awe nochi ki bo a prepara pa nos, Nico? Tiki di old and new. Ok. Surprise bo mester. Nan bisa hey, nan ta reconoce esei, nan ta reconoce esei. Great, Nico. Pero riba steel pan semper ta zona un tiki mas dushi. Dushi. Relax. Den nomber di full mi team, den nomber di Telearuba, masha danki pa tur aña pa ta ei cu nos, Nico. Nos ta hunto cu bosnan, hunto cu tur e musiconan. Nos sa ku no ta e mihó temporada pa boso, pero nos ta kontento ku nos por tòg tin un plataforma pa boso por presentá i tòg bo fansnan i tur hende na kas por mira, ey, Nico ta ei, Nico ta ei. Thank you so much. Welcome. Televidente, nos ta bai break komersial. Keda ku nos, so mi tin hopi mas pa bo na kaminda awe nochi den Magia di Pasko, un magia diferente. No lubidá di manda bo saludos, like, share ariba e página di Tele Aruba. Ki rato mi ta pasa riba tur e saludosnan i sa ke ganador. Keda ku nos, nos ta bek ku hopi mas Nico Connor sekshon Awe Studio Nobo ke men algo super great ta bai tuma lugar den nos transmishon. Keda ku nos, nos ta bek un djis. Hui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretené, eduká i informá. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. I nos ta bek televidente awenochi akinan bibo direkto pa sigui pa bo ku mas di nos programashon. Nos tin un sekshon super interesante ku nos kier pa abo mira. Nos ta bai Lucky Superstore. Ora ku nos bolbe nos tin nos sekshon di Christmas. Wanneer bo ta kòrda tres pregunta ku nos ta bai presentá ariba nos bord akinan, ariba nos pantaya den studio di Magia di Pasco. Abo mester skibi e preguntanan, bo ta haya diferente choice, A, B, C, e ta un multiple choice, i abo tin oportunidat pa skohe. Nos tin e ganador di siman pasá tambe huntu ku nos ku nos ta bai entregá su premio aki rato. Ban Lucky Superstore, ya nos ta bek ku tur esei awenochi den Magia di Pasco. Bon bini na Lucky Superstore. Awe nos ta kinan pa demostra bo kiko tur nan tin pa ofresé pa e temporada aki di fin di aña. Tantu den temanan di Pasku i temanan neutral ku bo por keda usa henter aña den bo kas. Kinan nos ta den sekshon di kusinchi, kaminda nan tin un amplio surtido di diferente kusinchinan pa bo pone riba bo sala. Nan tin asina aki, nan tin ku diferente kosnan skirbi i tambe pa temanan di Pasku. Mi ta invitá bo pasa akinan na Lucky Superstore i bin wak pa bo mes kiko tur nan tin pa ofresé pa e temporada aki di fin di aña. Lucky Superstore tin un amplio surtido di covernan pa bo stoel. Bo no tin suficiente placa pa cumpra un stoel nobo? Wel pasa akinan na Lucky Superstore y nan ta duna bo e option di haci bo stoel algo completamente nobo. Mi ta invita bo pasa den Lucky Superstore su seccion di paña di cama. Tin pa tur size, twin, full, king of queen. E cama cu abo ta buscando kinan nos tin un amplio surtido diferente prent tur color cu abo mester. Abo ta buscando cortina pa bo cushina? Aki nan na Lucky Superstore nan tin diferente model, color, estilo, e fruta cu bo kier riba dje of si bo abo kier algo un tiki mas moderno cu blink na riba dje tambe nos tin aki nan na Lucky Superstore. Si abo ta un tipo di hende ku ta gusta kortinanan fini ku design ariba nan, akinan na Lucky Superstore nos a kaba di risibí nan. Super bunita y sigur un bon prijs. Aki na Lucky Superstore tambe nos tin e famoso runnersnan aki cu hopi hende ta gusta den nan cas. Wel aki nan nos tin tur color. Tur surtido y tambe rondó. Pues no a keda mi nada otro di invita abo pasa aki na Lucky Superstore na Playa y cumpra pa bo mes. Y nos ta back, televidente, nos quiere invita bo pa bay na Lucky Superstore pa asina ki bo haci tur bo comprasnan pa e temporada di fin di aña aki. Ki men e conseho ta pa bo yega na Lucky Superstore ya caba mañan mainta pa asina ki bo mira tur locual cu nos a presenta awe nochi pa bo cumpra pa bo hogar. Nos a yega na e seccion di Christmas, cu por cierto ta un seccion masha masha gusta mes aki na Aruba, caminda cu nos ta presenta tres pregunta relaciona cu e temporada di fin di aña. Anto abo na cas tin e choice pa scoge A, B, C, D. Corda skibie note pasobra ta na final di e programa bo ta bay yama nos pa wak si bo por gana e basket cu nos ta regala. Awor aki nos ta bay pasa riba e preguntanan pa asina ki abo por Skibi e kontestanan pa ki rato bo yama mi na e number ku ta aparesé den pantaya ku ta 588-0155. 588-0155 ta e number di telefòn. Awor i ban pasa mesora pa e promé pregunta di awe. Atenshon Aruba, tur hende ku ke partisipá ku nos bo por hasi e kontesta tambe riba live streaming, pero e ganador ta solamente esun ku yama mi aki rato na final. Pregunta numero uno, Kon yama e angel ku a bisa Maria ku e lo duna lus na un yu i ku e lo yam'é Hesus? E por ta A, Harold, B, Michael, C, Gabriel òf D, Lucifer? Mi ta ripití, Kon yama e angel ku a bisa Maria ku e lo duna lus na un yu i ku e lo yam'é Hesus? E por ta A, Harold, B, Michael, C, Gabriel, D, Lucifer. Skibi e kontesta korekto pa ki rato bo yama mi bo gana e premio di Magia di Pascua. Nos ta bai pa e di dos pregunta den e kerstboom. Atenshon, di dos pregunta. Dikon Maria i Hosé no tabata por a haya un lugá pa keda? Pregunta, Dikon Maria i Hosé no tabata por a haña un lugá pa keda? A. No tabata tin lugá pa nan. B. Nan no tabata tin sufisiente plaka. C. E doño no tabata gusta nan. Òf D. Tur lugá pa keda tabata será. Mi ta ripití, Dikon Maria i Hosé no tabata por a haña un lugá pa keda? A. No tabata tin lugá pa nan. B. Nan no tabata tin sufisiente plaka. Òf C. E doño no tabata gusta nan. I e último ta D. Tur lugá pa keda tabata será. Esei ta pregunta number dos. Kòrda skibié nota e kontesta. Pa ki rato bo yama mi, kontestá tur e preguntanan. Mi ta bai pa pregunta number tres. Esei ta Santa. Kua tabata e siudat natal di Hosé? Kua tabata e siudat natal di Hosé? E por ta A. Nazarèt. B, Galilea, C, Bethlehem òf D, Herusalèm? Mi ta ripití, kua tabata e siudat natal di Hosé? A, Nazarèt. B. Galilea, C. Bethlehem òf D. Herusalèm? Esei ta pregunta tres. Si bo sa e kontesta, not'é bou di pregunta number tres. Nos ta bai pa pregunta number kuater. Atenshon, pregunta number kuater, Despues ku Hesus a nase, unda Maria a pon'é pa drumi? Mi ta ripití, despues ku Hesus a nase, unda Maria a pon'é pa drumi? A. Maria a ten'é den su brasa. B. Riba vlur. C. Riba un sero di hoi. D. Den un pesebre. Skucha bon. Despues ku Hesus a nase, unda Maria pon'é pa drumi? A. Maria ten'é den su brasa. B. Riba vlur. C. Riba un sero di hoi. Òf D. Den un pesebre. Awor bo tin tur e kuater preguntanan di awenochi den Christmas. E ta masha masha fásil mes. Si bo sa nan, Nota nan pa aki rato na final di e programa abo yama mi kontestá pa bo gana e premio. Mi kier a yama e ganador di siman pasá ku ta huntu ku nos awenochi pa risibí su basket. Por sierto, abo tin chèns di otro siman bin den studio pa asina ki bo tambe risibí bo basket. Mi kier a yama bonochi na Joanne awe huntu ku nos. Joanne ta e ganador di siman pasá. Joanne, bonochi, kon bai? Ami ta hopi bon, contento di tin bo den nos studio. Conta nos un tiki siman pasa bo tabata wak e programa, ken a yuda bo? Mi tabata wak e programa el a bai bin bek, anto mi a sigui wak e programa y ora bo a anuncia e preguntanan mi tabata sa nan. Bo tabata sa tur cua? Bo no mester a rondia yu? E promé so. E promé bo mester a rondia? Sí, mi no tabata 100% sigur. Ok, hopi bon. Bo ta di kua bario? Santa Cruz. For di Santa Cruz. Hopi bon. Bo santa wak nos tur anochi? Tur anochi. Masha danki p'esei. Danki p'esei. Nos ta apresi'é. Awo, e preguntanan di awe, bo wak nan? Bo sa algun? Mi sa nan tur. Nan tur bo sa? Mi sa nan tur. Awel, puru bo suerte ki rato. Mi kier a yama Trevor, nos producer di awenochi ku ta bai trese bo basket. Esaki ta e basket ku abo tambe tin chèns di gana otro siman si bo sa e kontestanan di e siman aki. Esaki ta basket, mira ya, yená ku artíkulo pa bo, Joanne. Trevor ta yuda bo kuné, pasobra ta un tiki pisá. Joanne, masha danki. Mi sa si bo kier a manda algun saludos, mi ta na bo e oportunidat. Saludos pa tur hende ku ta wak magia di Pasko. So mi ta sigur ku Aruba kompleto ta wak magia di Pasco. Masha masha danki den nomber di full mi team Joanne, anto mi ke deseá bo tur kos bon den e dianan aki. Ok. Masha danki. Danki. Esei ta Joanne, ganador di siman pasá huntu ku nos awenochi ku a risibí su basket den man di nos producer awenochi ku ta Trevor ku a entregá e basket ei i Trevor ta yud'é hib'é te na su auto, so ta un basket pisá. Abo tambe tin. Nos otro siman bin busk'é. Kuater pregunta, si bo sa nan, aki rato mi ta ripití nan pa na final bo yama mi anto kontestá e e kontestanan, duna mi e kontestanan di e preguntanan. Televidente, ban pa Shomara Everon den nos studio number dos di Magia di Pasco. Ora ku nos bolbe nos tin mas músika, mas ambiente awenochi pa bo. Shomara? Danki Ivo, en berdad den nos di dos studio nos ta prepara pa asina aki presenta na bo manera nos a bin ta anuncia. Tur siman nos ta bay tin un fundacion cu ta bay papia entre otro di aliento di speransa. Awe nos ta conversando cu YMCA pa asina aki nos scucha di nan banda e aliento di speransa. Mi nomber ta Mariana Kelly Paula, mi ta e directora na YMCA di Dakota y di San Nicolas. Nos mensahe di parti di YMCA ta pa sigur no perde fe den e temporada dificilnan aki, keda cu hopi fe, keda cu hopi speransa, keda reza. Nos ta sigur cu nos lo sali di e situacion aki un comunidad hopi mas fuerte y hopefully un comunidad mas amabel cu otro. Durante cu nos ta den crisis, cosnan claro mester a cambia, manera tur otro lugar nos tambe mester a cera nos portanan y mester a siña deal cu e situacion na un manera diferente. Di e manera ey nos mester a bay mas digital eigenlijk, tambe ta mas creativo cu nos budget. Pa asina nos por sigui ku e aktividatnan ku nos tin foral pa nos muchanan di trae mèrdia. Pero nos a ripará tambe ku tur esei bai hopi bon i tambe ku nos a haña un kòntakt mas ser mas di serka ku e mayornan. Ku dor di e krísis kinan nos ta tin mas kontak ku nan, nos ta siña konosé e mayornan mihó, siña konosé e muchanan mihó. Dus esei ta algu hopi positivo pa nos ku a sali di e krísis aki. E deseo di YMCA ta pa na promé lugá pa e komunidat ta un komunidat mas uní, mirando den e situashon ku nos ta i ku nos sa ku nos no ta bai sali fásil òf hopi lihé for di dje, pa nos sigui ta un komunidat uní, ku nos ta mas amabel un ku otro i pa nos famia di YMCA mes nos kier eigenlijk ta mas ouder den e komunidat, hasi mas pa komunidat i tambe sigur ku nos ta bai tin programanan, aktividatnan planeá pa otro aña ku asina komunidat por bin bèk na YMCA manera ta ta hasi den e tempunan aya. Tur siman nos lo ta kombersando ku un fundashon pa asina ki nos haya aliento di speransa e bunita palabranan ei pa asina huntu nos pasa dor e situashon akinan. Na momentonan aki nos ta invitá abo ku ta gusta resiklá diferente materialnan. Señor Mario rònt di su kas ta piki diferente konan ke ta haya i e ta resiklá pesebre. Ban wak esaki. Mi a kuminsá traha e kasitanan promé pasobra mi di e detayesnan ta esunnan ku ta bai tene man. I ora mi traha riba detayes a trahele un pesebre kompleto pa e kla pasobra si bo bai pa pida pida bo no ta kaba bo no ta kaba nunka. Bo mente ta traha i inventá i buska kos pa e bira mas bunita pasobra ya ta shete aña mi tene den dje kaba i i tur aña e ta diferente i i i tur aña e pasenshi t'ei si bo kier pasenshi bin serka mi bo ta haya pasenshi donde tur kos ta inventá bo ta inventá pa hasi ta bo mente tin ku traha. Pa solushoná kiko bo kier i kon bo kier. Pero un pesebre nan ta bis'el na spañó e ta un nasimentu i ta bèrdat pa mi e ta un nasimentu pasobra awor aki mi tin e pòpchinan blanku ku mi tin ku pinta nan tur sèt mi ta pinta nan manera mi kier e kolor ku mi kier mi ta duna nan e bida ei. Ora ku mi pinta nan ta meskos ku ta nase nan ta nase bek di nobo. Ora mi tabata pinta e buriku mi mi so ta hari mi bisa konchi wak kon ora mi a dun'e su wowo el a wak mi anto mi a keda kontento. Konde meskos ku e baka ku e karnénan tur mi ta gusta di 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 ta den dje pasobra e e ta duna mi nostalgia di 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 navidat di pasko no. Tur tur ta resiklahe tur ta resikla uniko ku tin e e e. E otro materialnan ta e popshinan i e lus, pero for de rest tur ta kaha, karton, palo, mata, yerba, halikoko, noem maar op, kiko bo tin rond di bo kas ba forma un pesebre chikitu. Tur kos bo por hasi algo kunele, ta bo tin ku inventa, ta bo tin ku buska. Eigenlijk e no mester a sali bo un hopi cara, un trabou hopi cara. Bo trabou cara ta bo arte, bo mannan, bo mentenan ku bo ta usa pa traha algo ku mañan un hende ta bisa bo, ey Mario e ta bunita, danki. Esei ta e palabra magico, danki. Di un hende por bisa mi, ay no ta dificil, ay no ta. Tanten ku bo no purba di hasi i dor di hasi fout bo ta kumsa drecha bo bo ideanan. Anto no tur hende por hasiel ei. Ami ta bisa esaki, mañan mi no ker bai sin siña hende mi mi artenan pasobra e ta un regalo, e ta un don di Dios. Otro hendenan ta sigui ku e tradishon. Anto esei mi kier pa e sigui i pa e no muri, pa e no keda na nada, no. Ban ban motivá nos nos hendenan di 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 sí por hasi arte. I e aña aki tin hopi kalbas. Tur kos mi ta hasi ku nan. Mi ta forma algu di djele. Mande? I e kalbasnan pa mi nan ta e úniko kalbas na Aruba di e grandi ei. Mi tin esakinan pero mi tin mas grandi ainda. Anto hendenan no ta wòri ku nan òf nan ta deswak nan òf nan ke kibra nan ke kone pero si bo wet'el e bon bo ta hasi hopi kos ku nan hopi kos hopi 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 kos. Ami a inventá di traha pesebre den djere pakiko pasobra e ta algu natural di Aruba no e algu di mondi di Aruba ku por tambe bo por usa komo un arte. Bo sa den bo kabes bo ta pasa bo ta weta bo ta weta e manera e e Pasko ku ta biniendo ku mi kier pa tur hende ta kontento, tur hende pasa bon, no lubida riba famia. Bo tin bo kerstboom berdad pero e kerstboom den cas nos a usele como ya pasobra mi mayornan bota kerstboom mi mayornan bota pesebre esey ta that's it no esey no te bo tin cu pensa e momento ey e alegria cu tin den bo mes den bo mente y bo famianan cu wow. E nasementu ta signifiká un pas, un pas pa e famianan, anto sigui e tradishon, no laga e kaba, pasobra di kaba o laga e kaba ta bin teknologianan nobo ku ta kaba ku tur kos. Mi ta kere, ami ta pone esaki anto aki na Aruba, no laga e kaba, no no laga e kaba, ta ban ban den. Ban hasi algo manera magia di Pasco na television, e ta hopi zuiver, hopi bunita y e ta duna bo un pensamento di hey Pasco ta yegando, como ves. Anto nan bo ta sinti bo contento y ami ami pio, ami ta cu su luna prome. Pa mi Pasco a cuminsa caba. Masha danki na Mario pa e tremendo tipsnan ke el a duna nos awenochi. Televidente, manera ku mi a bisa bo na inicio, awenochi nos kier a saluda abo. Ku ta den sintonia. Pa mi ta masha importante mes pa nos komuniká ku bo. E touch entre ami ku bo ta riba live streaming. Ke men bai riba live streaming awor aki mi sa ku famianan ta den sala sintá ta wak Magia di Pasku. Awor aki ta bo chance pa bo risibí bo saludos bibo i direkto. Manda nòmber di e muchanan, manda nòmber di famia ku ta den sintonia. Por ehèmpel mi kier a manda un saludos pa famia Salazar ku ta na Ponton den sintonia ku nos. Ke men subi riba nos live streaming awo. Manda bo saludos. Mi tin ku manda un saludos pa famia Winklar na Boneiru. Bonochi famia Winklar na Boneiru riba nos live streaming tambe. Mi tin kantidat di hende ku ta kontestando e pregunta ku nos a hasi un rato pasá ei tambe ariba e live streaming di Telearuba di Magia di Pasku. Masha masha danki na bosnan tur, na Evelyn, na Amy, Na Vivian German, na Milushka Ridderstap ku tambe ta huntu ku nos ariba nos live streaming. Masha masha danki televidente pa tei ku nos, danki kada bia pa share i kompartí ku nos. Ya kaba nos ta forma parti di bo hogar den e temporada aki di fin di aña i pa nos ta mas ku un plaser. Manera mi tin ku manda un saludos pa famia Gulu. Shanrick ta manda saludos pa famia Gulu. Brian ta bisa bonochi, nos ta on. Saludos pa Gianni Besselink y Javina Besselink cu ta den sintonia. Sontje Cruz ta bisa, saludos pa mi señora Wendely, mi yunan Matias y Abel. Danki na bosnan di Magia di Pasco. Danki na abo pa ta nos televidente. Merari ta bisa bonochi, saludos Ivo Yanes y Xiomara Everon di San Nicolas. Bonochi San Nicolas, Iris Montero. Saludos Ivo y Xiomara, mi tin Sha Silberi saludos tambe. Ninuska Petronilia for di Kòrsou. Saludos pa nos hendenan aya na Kòrsou. Bonochi, masha danki. Nos tin un sintonia hopi grandi na Kòrsou. Nos hege transmití Magia di Pasku bibo i direkto for di Kòrsou tambe. Ke men saludos Kòrsou, Ninuska Petronilia aya na Kòrsou. For di Hulanda mi tin famia Navas. Bienvenido Navas aya na Hulanda y asina saludosnan ta keda drenta awe nochi. Nos ta bay continua cu hopi mas den Magia di Pascu awe, pasobra cu nos tin un persona cu ta un artista cu ta presenta riba steel pan y casi tur aña ta hunto cu nos y e aña aki no por ta excepcion den nos magia, un magia diferente. Ta besey mes televidentenan, mundo completo, pasobra mi ta wak saludos di Corsou, Boneiru, Hulanda, tur hende cu ta sigui nos. Siguientemente mi ta kla pa presenta Nico Connor. Wow! Espectacular televidente locual bo a caba di scucha di Nico Connor, esey ta di Chicas Gaiteras Cariño, presenta riba steel pan awenochi den un forma super espectacular, poco poco sintiendo mas y mas e ambiente di fin di aña awenochi, e magia diferente, magia di Pasco den bo hogar. Un rato pasai mi tabata wardando pa asina ki mi presenta e siguiente seccion, mi a tira un bista riba nos live streaming, masha hopi hende di Corsou, masha masha danki di Aruba naturalmente, Boneiru, den nomber di full mi ekipo hopi danki pa e amor ku bosnan tin pa e programa aki, nos tambe tine pa bosnan, ta pesey mes tur djaluna, djaranson y djabierna nos ta trece pa bo Magia di Pasco. Ban break comercial televidente keda ku nos, nos tin hopi mas pa presenta awenochi pa bo. Mas di Nico Connor, mas di nos seccionnan interesante. Nos ta back mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi sinti kabes. Ey, bo sigui manga gani hasi? Ban yama, ban yama no! Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende dikon bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Televidente awenochi pa nos continua cu hopi mas pa bo. Nos ta bay ripiti e preguntanan di awenochi den Christmas. Por cierto nos kier a corda tur hende cu e contestanan bo mag di bote riba live streaming pero esun cu ta gana ta esun cu ta yamami na final di e programa. Riba e pantaya ki rato bo ta bay wak e number di telefon cu bo tin cu yama pa asina ki bo duna e contesta corecto y gana e Christmas basket cu ya caba un rato pasa y nos a duna Joanne Ku ta e ganador di siman pasá? Ban pasa mesora e ora ei pa nos preguntanan di awe, pa nos ripití esaki pa nos televidente. Ata e number di telefòn, 588-0155, 588-0155. Mi ta pasa mesora pa e promé pregunta. Kon yama e angel ku a bisa Maria ku e lo duna lus na un yu i ku e lo yam'é Hesus? A Harold, B Michael, C Gabriel òf D Lucifer? Esei ta promé pregunta. Nos ta bai pa e di dos pregunta pa awenochi den Christmas. E dikon Maria i Hosé no tabata por a haya un lugá pa keda? A No tabata tin lugá pa nan. B Nan no tabata tin sufisiente plaka. Si e doño no tabata gusta nan of dey tur lugar pa keda tabata será. Esei ta pregunta number dos. Nos ta bai pa pregunta number kor. A skibi nan, nota nan pa ki rato bo yama mi. So ki rato mes nos ta yegando na parti final bo tin ku yama mi ku e kontestanan. Kua tabata e siudat natal di José? Kua tabata e siudat natal di José? A Nazaret, B Galilea, C Bethlehem of D Herusalem? Esei ta bo opshonnan ku bo tin pa pregunta tres. I nos ta bai pa pregunta number kuater. Despues ku Hesus a nase, despues ku Hesus a nase, unda Maria a pon'é pa drumi? A. Maria a ten'é den su brasa, B. Riba vlur, C. Riba un sero di hoi òf D. Den un pesebre. Esei ta e kuater preguntanan ku bo tin pa kontestá nos. E number di telefon ta 588-0155. Si bo tin e kontestanan korekto, bo ta bai skibi e number di telefon ei i aki rato den un diesinku minüt, ora nos ta na final di e programa, bo ta yama mi, e ganador ta risibí su Christmas basket di Magia di Pasku. Nos ta pasa mesora pa Shomara pa nos kontinuá ku muchu mas di Magia Awenochi. Shomara. I Y den nos di dos studio nos asina gezellig sinta den nos sala special. Danki na Lisette Tromp tambe cu haci decoracion pa nos den nos di dos studio pa Magia di Pasco. Caminda cu nos ta invita bo. Na e momentonan aki relax, disfruta di e ambiente mas dushi di fin di aña cu ta Magia di Pasco. Y nos ta hiba bo bek den tempo. Bo ta cla p'e? Ban bek den tempo. Telearuba, awor cu propio imagen. Nos ta sigui progresa, nos ta sigui ofrece e dushi pueblo di Aruba. Super programacion. Ate gaita, vámonos. Dice. E gaita cu mi ta gusta, esun ora e cuminsa, ta zona tradicional esey tur hende ta gusta. E gaita cu mi ta gusta, esun ora e cuminsa, ta zona tradicional esey tur hende ta gusta y vaya que sabroso. Suavecito. Dice. Vámonos, muchacha. Hey. Suavecito, suavecito. Dice. E gaita cu mi ta gusta, ta yena mi cu emocion. Tipico y original esey tur hende ta gusta. Pero e gaita cu mi ta gusta, ta yena mi cu emocion. Tipico y original esey tur hende ta gusta. Y vaya que sabroso. Suavecito, suavecito. Pero qué cosa más hermosa. Qué emoción, qué emoción. E gaita cu mi ta gusta, e gaita di antesta, buta buburu ki parta esey tur hende ta gusta. Pero e gaita cu mi ta gusta, e gaita di antesta, buta buburu ki parta esey tur hende ta gusta. Y vaya que sabroso. Oh, bra, y dice. La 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 la. Suavecito. La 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 la. Suavecito, suavecito. Y dice, estamos en el V. Se fue el sol. Dice. E gaita cu mi ta gusta, ta zona original. No por falta wiri y raspa esey tur hende ta gusta. Y pero e gaita cu mi ta gusta, ta zona original. No por falta wiri y raspa esey tur hende ta gusta. Y vaya que sabroso. Oh, oh. Suavecito. La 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 la. Este es Celebracion otro aña autentico Yama tur hende pa nan bin celebra cu nos Celebracion otro aña autentico Danki danki na bo cu a keda bandi nos Mira hende canta wo Autentico Mira hende grita y bou Autentico Awel bin bo baila Autentico Y bin bo yanga Autentico Ay bin bin Au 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 Autentico Un otro aña Autentico Celebra Autentico Y bin bin Au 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 Autentico. Mana rudia sak sak sak. Sí, mana rudia sak sak sak. Se mando, bande mando. Lastra bim pariba, si lastra bai pabo. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Se mando, bande mando. Lastra bim pariba, lastra bai pabo. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Mana rudia sak sak sak. Sí, mana rudia sak sak sak. Se mango, bande mango. Lastra bim pariba, sí, lastra bai pabo. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Se mango, bande mango. Lastra bim pariba, sí, lastra bai pabo. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Y Aruba te cortó, boleriano na dito. Celebración otro año auténtico. Llama Durende para mí celebra tu no. Celebración otro año auténtico. Danki danki na poco a guerra bandidos. Danki danki na poco a guerra bandidos. Si danki danki na poco a guerra bandidos. Tele Aruba, awor tu propio imagen. Nos ta sigui progresa, nos ta sigui ofrece. E dushi pueblo di Aruba. Super programa show. Cuanto di boso a canta jingle di Tele Aruba ey? Ta sigur cu hopi di boso no. Well, back den tempo tur siman nos ta hiba bo den tempo cu nos gaitanan, nos artistanan y hopi mas. Pero awor aki nos ta bay den cushina cu Farina. Bon bini un biaha mas ku Farina den su kushina, awe nos ta bai duna bo reseta di e ham roll of ham lora ku ku e baby corn. Nos ta bai tin mester e baby corn, cream cheese, ham. Esei ta e tres ingredientenan y toothpick pa ponel. Ok, antes nos ta usa full e roll pero awor aki mi ta bai mustra boso partié den dos. E ta bai tamba asina. Ok, nos ta pone asina aki. Dos kanti otro, bo ta koi e cream cheese. Bo por pone garlic, bo por pone e smaak na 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 bo smaak bo por pone lokual ku bo kier aden, tiki peper. Oké, nos ta lorele asina aki. plastic. Bo ta pone un rato den frigidel si bo kier, pero bo por cortele di biaha pa bo ponele y bo ta presente den algo bunita. Esaki tabata un otro presentacion di un snacks facil, tres ingrediente, maishi, cream cheese y e ham. Ami a dornele cu e stiboyo largo, pero no tin mester. Asina e ta bon, tin hende ta pone saus, pero e ta na bo gusto. Danki un biaha mas na Superfood cu awe a haci e programa aki posibel. Delicioso! Ami gusta e snacks akinan di baby corn cu ham. Increíbel. Si bo tine na cas, laga mi bin, mi ta bin di biasca bo. Pero pa ora aki nos ta pasa pa Ivo, den Magia di Pascua nos tin mucho mas pa bo. Danki Xiomara, awe ta Lady in Red hunto cu nos awe den Magia di Pascua. La pasa masha masha bon mes cu nos studio nobo cu awe nos a introduci pa Aruba y tur nos televidentenan. Shownan nos ta cla pa presenta Nico Connor cu tin un medley pa bay presenta pa nos siguientemente. Asina ta prepara bo pa bo baila poco, goza di e musica di Steel Pan di Nico Connor cu ta nos artista invita awe den Magia di Pasco. Shownan tur, ata aki Nico Connor! Masha masha bunita. Nico Connor den su medley awe potpourri di diferente cancionnan presenta awe especialmente pa Magia di Pasco. Televidente, nos ta cla pa sigui cu mucho mas. Nos ta e unico programa na Aruba cu tin su propio videoclip. Imagina bo, un magia diferente, Magia di Pasco, e unico programa cu tin su propio videoclip. Nos kier a present'é awe nochi pa bo, keda pendiente, esunnan ku tin e kontesta, despues di e videoclip aki di Magia di Pasko, nos tin nos ta habri liña pa bo kuminsá yama pa nami e kontesta korekto pa bo gana e Christmas basket di Magia di Pasko. Ata videoclip di Un Magia Diferente. Magia ta aprecia cada dia y tu momento Magia manifesta ta alegria y sentimento Y ni maske tin turbulencia tene speranza tene bo fe Magia ta e confianza cu hunto nos lo por supere yeah. Magia di Pasco Ta n'e otro banda dje pantaya Famia uní kerstboom cu luz bonita y ami fin di aña Magia di Pasco Magia di Pasco. Magia di Pasco. Oh, magia di Pasco. Y nos ta back televidente awe nochi aki for di studio di Telearuba Canal 13. Pa nos continua cu mas di Magia di Pasco, nos ta cla pa bay duna bo n'e momentonan aki e ganador di e premio cu nos tin awe nochi, cu ta e Christmas Basket, ke manera ke parece den pantaya. Bo tin cu yama mi n'e number di telefon cu ya caba nos a promociona televidente, cu ta e number di telefon 5880155. 5810155, Esei ta e number pa yama nos y duna nos e contesta corecto pa bo por gana e Christmas Basket. Bo ta bin busque otro siman aki mes den studio di Tele Aruba Canal 13. Si nan por informa mi, nos tin yamada na liña pa nos yam'é. Bonochi, bon bini. Bonochi. Ya, hallo, bonochi. Con ta bay? Con ta cu bo? Bo nomber? Hallo, bonochi. Bonochi, con bay? Bo nomber? Bonochi, bo ta skucha mi? Hallo, bonochi. Mi nomber ta Joviana Odibert. Kon ta bai, Jovian? Tu gosta bon? Bo ta yama mi for di unda? Mi ta yamando for di Noord. For di Noord. Ok, Jovian, ban di biaha pa e kontestanan. Nos ta bai pa e promé. Jovian for di Noord. Kon yama e angel ku a bisa Maria ku e lo duna lus na un yu i ku e lo yam'é Hesus? Jovian, bo tin kuater kontesta, e por ta A. Harold, B. Michael, C. Gabriel, D. Lucifer. Joanne, kua ta bo kontesta? Esei ta C. Gabriel. E ta C. Gabriel. Ban wak si bo tine bon. C. Gabriel. Joanne ta bisa C. Gabriel. E ta korekto! Sey Gabriel! Joanne, bo tin e promé bon. Masha masha bon mes. Joanne ta bayendo p'e basket. Joanne ta na liña yamando for di unda atrobe? For di Nort. For di Nort, ok. Joanne for di Nort, nos ta bai p'e di dos pregunta, wak seti di mon. Joanne, dikon Maria i José no tabata por a haya un lugá pa keda? Bo por a kontestá A. No tabatin lugá pa nan. B. Nan no tabatin sufisiente plaka. C. E doño no tabata gusta nan. Òf D. Tur lugá pa keda tabata será. Kua e ta, Joanne? A. No tabata tin lugar pa nan. A. No tabata tin lugá pa nan. Ban wak si bo tine bon, Joanne. Atenshon! Ban wak si Joanne tine bon. E ta korekto! A. No tabata tin lugá pa nan. Dos kontesta korekto pa Joanne for di Nort. Joanne ta bayendo bon. Tremendo, Joanne. Nos ta bai p'e di tres pregunta e ori. E di tres pregunta, Kua tabata e siudat natal di José? A. Nazaret, B. Galilea, C. Bethlehem òf D. Herusalèm. Kua ta e kontesta? C. Bethlehem. C. Bethlehem. Ban wak si bo tene bon, Joanne. Atenshon, Joanne. E ta korekto! C. Bethlehem. Pabien Joanne, bo ta na un kontesta leu for di gana e basket i bira nos oyente, nos televidente di anochi. Joanne, siguiente pregunta. Despues ku Hesus a nase, unda Maria a pone drumi? A. Maria tene den su brasa, B. Riba vlur, C. Riba un sero di hoi, D. Den un pesebre. Kua e ta? C. Riba un sero di hoi. Kua bo ta bisa? C. Riba un sero di hoi. C. Riba un sero di hoi. Jammer, Joanne! Jammer, jammer! No ta korekto! E no ta korekto! E no ta riba un sero di hoi. Jammer, Joanne. Danki, pasa un felis anochi, tur kos bon pa bo. Bon nochi pa Joanne, nos ta warda riba e siguiente yamada e ori, pasobra ku e pregunta aki nos a keda na dje, ku ta despues ku Hesus a nase, unda Maria a pone pa drumi, bo tin ku yama mi, si bo tine korekto, logikamente ya bo sa e tres promenan kaba, nos a dun'é korekto, bo mester sa e ultimo. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Kon ta bai? Bon. Si, ku ken nos ta papiando? Aki, ku Filomena. Filomena ta yamando mi for di unda? Tanki Leender. Tanki Leender. Oke, Filomena, bo tin chèns di gana e basket. Joanna kontestá e tresnan kaba, ke men ya esei nos sa. Nos ta buskando e último. Despues ku Hesus a nase, unda. Tanki Leender. Despues ku Hesus a nase, unda Maria pone drumi? No ta na Tanki Leender si el a pone drumi. A. Maria a ten'é den su brasa, B. Riba vlur, C. Riba un sero di hoi òf D. Den un pesebre. Unda el a pone drumi? No ta Tanki Leender. Den un pesebre. E ta kua? Kua ta e kontesta? Den un pesebre. Den un pesebre. Bo wak D. E ta korekto. D den un pesebre. Masha masha pabien Filomena. E tin ku yega serka Filomena ainda ke la gana. Tin un tiki delay. Filomena ba gana. Danki. Ah, pabien, pabien. Filomena, bo fam? Loopstok. Filomena Loopstok. Filomena, nan ta yama bo Mena tambe? Sí, exactamente. Mena! Meskos mi mama. Mi mama tambe yama Filomena Mena. Ok, Filomena, e number di telefon pa bo yama ta 597 1233, ok? Cuál e number ta? 597 1233. 597. 1233. Esei ta e number ku bo ta yama mes mesora ora ki nan ta kontestá bo pa bo bin. Awor ki mi di biaha. Sí, yam'é di biaha, bisa nan abo ta Filomena e ganador. Danki Filomena. Ok. Bon nochi Mena, danki pa e sintonia. Aruba poko poko yegando na parti final, esei ta Filomena ka gana. Jammer, Joanne tabata tin e ultimo pregunta, e no tabata bon, e tabata den un pesebre. Tin kantidat di kansion di e pesebre aki, nos tur tin pesebre, nos ta pone pesebre na kas, ke men Joanne a bruha un rato. Mi ta pasa pa Xiomara den e otro studio di Magia di Pasco pa nos yega na parti final. Danki, bèrdat, ya kaba na e parti final. Nos ta gradisí kada un di bosonan ku a partisipá tambe, esnan ku yammer ku no ta tin e kontestanan korekto, yammer na Joanne tambe ku a faya esaki i pabien na señora Mena ku a gana tambe e kontestanan korekto pa awenochi. Nos ta invitá bo sigur pa djaranson den otro edishon di Magia di Pasku kaminda nos tin kompartí un otro edishon yená ku alegria, felisidat, positivismo i manera semper huntu Nos ta bai pasa dor di e temporada akinan pero yená ku alegria. I atrobe Ivo, nos ta kontento di por a presentá un otro edishon. Definitivamente, televidente, nos ta gradisí bo masha hopi mes pa e sintonia di awenochi, un sintonia inkreibel for di tur parti na Aruba, pero Kòrsou, Hulanda, tur kaminda, Merka, masha masha danki, nos ta super kontento di boso sintonia pa hasi e programa aki e aña aki atrobe numero uno. Klaro ku si, danki na kada un di bosonan. Pasa un felis anochi den nomber di full mi team ka traha awe nochi. Nos kier a desea bo bon nochi. No lubida nos a laga bo ku Nico Corner un tiki di musica ambiente pa nos tambe baila un tiki. Claro, nos por baila di distancia. Di distancia. Televidente bon nochi. Djaranson nos ta back nuebe or aki mes na e canal campeon Telearuba canal 13. Den nomber di full nos team un miyon di danki televidente. Bon nochi ata Nico Corner. Manifestada, alegria y sentimento. Y ni más que tin turbulencia, ten esperanza, tenemos fe. Magia de confianza, conjunto nos lo superé. Magia de Pascua. Dame otro banda de pantalla. Familia única, es con luz bonita y a mi fin de año.